Sidang Paripurna Istimewa Hari Jadi Kota Banjarmasin ke-495 tahun yang akan dipimpin oleh Ketua DPRD Kota Banjarmasin kepada Bapak Haji Hari Wijaya SHMH dipersilahkan. Nyalakan lilin lampunya malai, manukarnya di waktu petang. Paripurna, ayo kita mulai. Sidin-sidin yang kita tunggu sudah datang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua. Rapat paripurna DPRD Kota Banjarmasin yang ke-31 masa sidang 3 tahun 2021 dengan acara memperingati Hari Jadi Kota Banjarmasin ke-495 tahun. Saya ulangi, memperingati Hari Jadi Kota Banjarmasin ke-495 tahun 2021 pada hari ini, Jumat 24 September 2021. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, saya nyatakan dibuka dan terbuka untuk umum. Rapat paripurna pada hari ini tidak mengambil keputusan, akan tetapi perlu kami informasikan bahwa berdasarkan catatan daftar hadir yang ditandatangani, jumlah anggota dewan yang hadir adalah sebanyak 43 orang dari jumlah 45 orang anggota dewan. Kami selaku pimpinan rapat menyampaikan penghargaan dan terima kasih atas kehadiran saudara-saudara yang telah berkenan memenuhi undangan rapat paripurna pada hari ini. Dan kami mengajak seluruh hadirin rapat paripurna, marilah kita bersama-sama mempersembahkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Kuasa, karena atas rahmat dan karunia-Nya jualah sampai hari ini kita masih diberi kesempatan, kekuatan dan kesehatan untuk melanjutkan karya tugas dan pengabdian kita kepada masyarakat, bangsa dan negara tercinta. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa, memberikan kekuatan lahir dan batin kepada kita semua agar dapat membawa Kota Banjarmasin menuju kota yang kita cita-citakan. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan Nabi besar kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga, para sahabat, serta kepada kita semua pengikut beliau hingga akhir zaman. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Dan pada kesempatan yang berbahagia ini, kami atas nama seluruh pimpinan dan anggota DPRD Kota Banjarmasin mengucapkan selamat Hari Jadi Kota Banjarmasin ke-495 tanggal 24 September 2021 dengan tema Kayu Baimbai untuk mewujudkan Banjarmasin barasi wan nyaman dan lebih bermartabat. Acara peringatan ini kiranya dapat kita jadikan sebagai momentum untuk melakukan refleksi, evaluasi atas dinamika kinerja dan langkah serta kiprah kita sebagai penyelenggara pemerintah maupun anggota lembaga legislatif yang merupakan pencerminan representasi masyarakat dan sebagai wujud ungkapan terima kasih sekaligus rasa cinta kita kepada Kota Banjarmasin. Rapat paripurna Dewan yang terhormat, kita sepakat bahwa tahun 2021 adalah tahun yang berat. Dengan adanya wabah pandemi COVID-19 sangat membawa pengaruh dalam kehidupan perekonomian daerah kita. Namun kita percaya bahwa tahun 2021 pemerintah kota dan DPRD Kota Banjarmasin telah menunjukkan dinamika yang sangat baik dalam sudut pandang mengartikulasi dan mengagregasi aspirasi dan kepentingan masyarakat melalui pelaksanaan ketiga fungsi DPRD, yaitu di bidang legislasi, anggaran, dan pengawasan. Pelaksanaan pembangunan di Kota Banjarmasin membawa konsekuensi terhadap perubahan struktur ekonomi dan tantangan permasalahan yang timbul dipengaruhi oleh perkembangan penduduk dan masyarakat yang komprehensif, berkesinambungan, serta partisipatif dalam dukungan seluruh lapisan masyarakat Kota Banjarmasin. Beragam program pembangunan sedang dilaksanakan, namun demikian masih terdapat pekerjaan yang belum terselesaikan, yang tentunya menjadi pekerjaan rumah dan harus kita kerjakan bersama-sama untuk membangun Kota Banjarmasin yang tercinta. Rapat paripurna yang terhormat, kehidupan di Kota Banjarmasin tidak terpisahkan dari Sungai Barito dan beserta anak-anak sungainya. Sejak dahulu Banjarmasin memegang peran strategis dalam lalu lintas perdagangan antar pulau karena terletak di pertemuan antara Sungai Barito dan Sungai Martapura yang luas dan dalam. Terletak 22 km dari laut
dari Laut Jawa, sungai-sungai tersebut tentunya dapat dilayari kapal besar sehingga kapal-kapal dari samudra dapat merapat hingga kota Banjarmasin. Kota Banjarmasin tidak lepas dari rangkaian peristiwa sejarah, dari terbentuknya Kerajaan Banjar, masa penjajahan, serta masa kemerdekaan Indonesia. Karena bangsa yang besar adalah bangsa yang tidak pernah melupakan sejarah bangsanya sendiri. Maka untuk mengambil hikmah dari sejarah, untuk itu kami mintakan dengan hormat kepada Saudara Wakil Ketua Dewan, Pak Nur Ali, FSE, untuk membacakan sejarah singkat Kota Banjarmasin. Kepada saudara, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin Pak Wali, Ketua, dan semua anggota dan pada hari ini untuk membacakan menakib atau sejarah singkat Kota Banjarmasin. Asal mula Kota Banjarmasin, dahulunya Banjarmasin itu disambut Bandar Masih. Disambat kaya itu karena patihnya di Kiau Patih Masih atau Patih Uluh Masih. Amun bahasa maju Uluh Masih artinya orang Melayu. Jadi arti Bandar Masih adalah Desa Uluh Masih atau Kampung Melayu. Lalu Banjarmasin ini disambat oleh orang Walanda Banjarmasin karena saking ngalihnya menyambat Banjarmasin tadi sampai ke tahun 1664 surat-surat bubuhan Walanda ke Indonesia, gasan kerajaan Banjarmasin masih menyambat kerajaan Banjarmasin. Dalam sambatan bubuhan Walanda adalah Banjarmas sebelumnya. Desa Uluh Masih atau Kampung Melayu menjadi bandar lawan keraton. Pangeran Samudra dijadikan raja oleh Patih Masih. Patih Balit, lain Patih Basit, lain Patih Basit, Patih Balit, maaf, Patih Balit, Patih Muhur, wan Patih Balitung, wan di Kampung Bandar Masih didirikan keraton. Wan rumah asal ampun Patih Masih sorangan. Sampai wayah ini Kampung Bandar Masih disambat jua Kampung Keraton. Wan di sini ada kuburan Raja Banjar yang pamulaan sampai nang nomor talo nomor 3. Lalu diadakan penjarangan ke Bandar Muara Bahan dan seberataan penduduknya dipindahkan ke Banjarmasin. Karena adanya penyerangan ke Muara Bahan, maka menimbulkan peperangan lawan negara Daha. Pangeran Tumanggung lawan pasukan sungainya menyerang dan ke Banjarmasin. Di ujung Pulau Alalak terjadi perang sungai dan Hibat. Tapi Pangeran Tumanggung kalah waktu itu. Pasukan sungainya kawan dihancurkan oleh Pangeran Samudra. Mulai imbah itu terjadi perang tarus-tarusan kada baambihan perangnya. Banjar meminta tulung, nih, tulung lawan Demak. Prinsipnya Demak hakun menulungnya kan, tapi syaratnya Banjar harus masuk Islam seberataan. Kisahnya kayak itu. Pangeran Samudra Mahakuni
wan tentara Demak nang datang melawan Hatib Dayan nang mengislamakan rakyat Banjar. Imbah Demak datang, bubuhannya menghadangi musim panas wan musim katam, gasan sesangguan bubuhan tantara wan rakyat. Wan jua pasang sungai musim panas memungkinkan kapal-kapal nang ganal kawa sampai ke Dahak. 3 hari imbah hari raya Idul Fitri diadakan pang Islaman ya, atas rakyat. Imbah itu langsung tulakan ke pendalaman gasan menyerang ke negara Dahak. Persiapan penghabisan gasan perang dilakukan pada tanggal 6 September 1526. Imbah kurang lebih 40 hari perang di Jingah Ganal Pangeran Samudra kawa mengalahkan pasukan Dahak. Inilah kemenangan Ganal nang pamulaan. Nah, penghabisan digawi pada tanggal 24 September tahun 1526. Perang kala itu antara pasukan, tetapi antara raja nang dan memusuhan nang beragama Siwa wan nang hanyar masuk Islam. Pangeran Tumenggung melawan Pangeran Samudra, tetapi Pangeran Samudra karena mau melawani pamannya yang namanya Pangeran Tumenggung ya. Pangeran Samudra membuang senjatanya pada waktu itu lawan kemenakannya. Pangeran Tumenggung merasa kasihan lawan kemenakannya, dibuangnya senjata itu. Wan seberataan religia kerajaan wan tahta diserahkannya wan keponakannya Pangeran Samudra, diserahkannya lawan keponakannya waktunya hendak mencucuk berkelahi. Kayak itulah kisah wan pada tanggal 28 September 1526 hari Sabtu Pon, maka ditetapkanlah ada sebagai berikut. 1. Hari kemenangan Pangeran Samudra sebagai pemulaan panasti kerajaan Banjar. Itu pada tanggal ditetapkan pada hari itu. Kemudian hari diunjuknya regalia kerajaan wan tahta negara Tahadaha wan dihistatuakannya Pangeran Samudra ulih Pangeran Tumenggung, serahkannya ya, anak keponakan Sidin. Yang ketiga, hari ketentuan Banjarmasin menjadi ibu kota kerajaan, hanyar nang menguasai pantai wan pendalaman di Kalimantan Selatan. Demikianlah Banjar awal-awalnya muncul sebagai berikut. 1. Kampung Ulu Masih diketahui sebagai Banjarmasin, wan kepala kampungnya Patih Masih. 2. Muara Bahan dirabuti oleh Patih Masih, wan bandar baru didirikan di kampung Banjarmasin. Kampung ini baisian Raton wan Bandar, sekarang ini Bandar Mati Banjarmasin. 3. Imbah negara Dahak kalah, seberataan penduduknya dipindahkan ke Banjarmasin. Penduduk ibu kota kerajaan terdiri dari penduduk Lawas, penduduk Bandar Muara Bahan, wan penduduk kota Lawas negara Dahak. Ngarang kota Banjarmasin berganti karena bubuhan Walanda. Awalnya Walanda masih menyambat Banjarmasin dalam sambatan Walanda pada saat itu Banjarmas
lalu ubah tahun 1664 berganti lagi menjadi Banjarmasin, lalu berganti lagi pulang menjadi Banjarmasin kada berbuat H atau juga Banjarmasin H belakangnya, bahasa Belanda bukan Walanda tadi. Datanglah di Patangahan abad ke-19 dalam sabarataan surat menyurat bubuhan Walanda ke Indonesia, kota ini berubah jadi Banjarmasin, bukan Banjarmasin, Banjarmasin. Imbah zaman Jepang, sambatan itu berubah pulang jadi Banjarmasin. Ya. Wan imbah balaku ijaan hanyar Indonesia, kota itu berubah menjadi kota Banjarmasin sampai hari ini ada berubah. Demikianlah sejarah singkat asal mula Banjarmasin yang kita sampaikan. Mudah-mudahan kita mengetahui semua seberatan. Mohon izin sebelum ulun tutup ini sedikit turun memberikan pantun Pak Ketua, Pak Wali. Mudah-mudahan Pak Wali kada membalas pantun. Amun dibalas sidin lah barang kalah kita. Kita hebat sidin membapantun. Baik, ulun bapantun sedikit. Pak Nanang Ridwan, Pak Kacamata, Baagak berdiri di Caramin, Baagak Bacaramin, tinggi berdiri. Ya. Kita peringati hari jadi kota Banjarmasin dengan hikmat dan sederhana. Ya. Mudah-mudahan peringatan ini menjadi refleksi diri. Satu lagi, kerindangan makan iwak asin. Orang Banjar ini ketujuh iwak asin, lawan kecap. Bila ke Jakarta pasti cari kecap. Kerindangan makan iwak asin, menukarnya di pasar lama. Selamat hari jadi kota Banjarmasin nang ke-495. Sekian, terima kasih. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.